3 continuamos adelante en esta noche rock'n'rollera. Vamos a darle bienvenida a la amiga Sony Rock and Roll y el personal de la organización Carita JC. Vamos a mandar un saludo muy chingón a mi carnal el Peruzzi, que en esta noche está festejando su cumpleaños. Un saludo muy chingón para sus chavos que también nos acompañan. En esta noche con la presencia de Sonido Urgente Rock and Roll, la presencia de Sonido Jano, Sonido Británico. Además la presencia de mi compadre el Zapata Rock and Roll. A los tendidos, complaciendo al personal chingón que nos acompaña en esta noche. Saludos para mi compadre el Caballo, los chupones y llanteros de Santa Marta, Catitla. Ahí está para mi compadre el Pepe y toda la pandilla de la Benito Juárez. Para mi canal el Gato y toda la banda del primer cuadro. Saludos para mi compadre Martín y toda la pandilla del Reino Unido. El Paquito Rock and Roll y la amiga Panquecito. Dice. Ahí está para el nene Rock and Roll y la amiga Maritza, todo el personal de los rancheros. Estamos de regreso con las grabaciones. Cuidado con el cuchi. Un saludo para la pandilla de la 41 Street. La banda de la calle 41 ya nos acompaña. Saludo para los tres hermanos. La banda de Pájaro Azul. Ahí está para el comandante Miguelón y su chiquitita. Toda la gente y el personal de casa. Los pitufos de la Colonia El Sol. El Scoop y el Neno. Para la chica de los ojos bonitos y el club de los corazones rotos 1825. Sonido Jano Rock and Roll. Saludo para mi compadre el Gavilán y las malditas bandas unidas. Ahí está para la banda y el personal de los Marañones. Agoniza y se va. Desde San Lorenzo, Chimalhuacán, la auténtica del rock and roll.